Silakan tingkap. Yes. Ada. Ya tuh. Om Swastiastu. Reng sampune Duar Truno Inggih lanturang titiang nyarito yang daging caritone puniki nenten carito yang Bang Manik angkeran sekari merago alit ne mangken gelisi nantuk nyarita yang kocap sampun munggah taruno salah kenyong sang reng ri sesampune Bang Manik angkeran punika menek truno dong dewa radu yen bawosang raris mekadi pidabdabdane nenten pisan manut ring daging kedarman sane kasinanggah tri kaya parisudone maka sami kapurug antuk angan itu mamadatnya den mamunya yen base sekadi mangkin antuk titiang ngaturang Bang Manik angkeran kocap puniki salah pergaulan jag demen pisan minum-minum sane kebaosang tuak utawi lau punika rauhing bir maka sami punika ketayub mewastuk punyahipun Bang Manik angkeran maplalian siang dalu napi je sekancan sane presida ngawe ledang niko sampun kaurukin aja juden sekancan jejudian puniki kesenengen nantuk ide wenten blok you bola deal wenten nalar meceki maka sami punika kesenengin nantuk Bang Manik angkeran maklecan kesalwer desa ian sane pineh utama sane kedemenin punika antuk Bang Manik angkeran wantah keklecan metajen beranangan niko bah nomor 1 niko jije jado tajan jaguneng Bang Manik angkeran keseluruh desa punika mako sami sampun kajelajah nyantos lisen
Diastu keido anake lingsir makweh antuk arto berano kepingan mas kepingan perak bos setiap semengan puniki garot peten sirepan sarang Bang Manik angkeran mewastu raris mekelo teko tekis puniko duweni de anake lingsir. Kecerita nuju rakhina inggih nemangkin lanturang titiang ngantuk nyari tayang rikalone punika nemunin raine sane kalintang luweh pisan. Bang angkeran kedudure rikalone punika raris mekadi ide anake lingsir ngicen piteket dane Bang Manik angkeran keicen pitutur mangandane wusan makelecang yan daging unteng tetuak pitutur ide anake lingsir boyo jawenten sios gumanti iputra punika mereren punika majejudian menawi sekadia sapuniki. Nah cening Bang Manik angkerani dewa yen dadi ke bapung ideh nang suwun dan malu ngulurin ane madan majejudi totonan cening rare sebang angkeran sampun mandeg daging pitutur ide anake lingsir nemangkin bausang Bang Manik angkeran beh Dewa Ratu duaning naipun kantun truno darah muda kantun bergejolak siro jenuturin dianggap musuh nyen jane ngelemekin anggap pemusuh jeg salah tampi tersinggung Bang Manik angkeran Sidi Mandra yang belasang riantukan ngamres salah tampi Bang Manik angkeran niku rarisane dados jalaran Dewa Ratu dah ating sungsut pekayunan ide anake lingsir manya rapi Meh Dewa Ratu Agung
pedalem itu anak kelingsir ngetutangi putrok meriko-meriki ben dengokin sek tongos yo biasan melalit tan wenten dengokin ke posko tanado dengokin ke balai banjar masih tan wenten mewastu kelunto-lunto pemargin itu anak kelingsir ngeruruh inanak rauh ring jagat Bali nih makin cari tayang rawo kemarin gua raja lantur-antuk titiang nyari tayang re sesampune ide Resi Markandeya punika ngeruruhin anak rauhing ring Bali pemekasnya ne wenten riko ring Gua Raja ngerana sika mangas tuti re sampun ide Resi Markandeya punika rauh ring bungas guone nuline mangkin melinggih ide anak kelingsir nunggilan sabdo bayu ketekane ngidep ngeredano ngastawe angan idone ya yang nago Basuki medang nenten jeswe ri sesampune ide Resi Puput ngastawa ledang ne mangkin ide yang nago Basuki medali riko ring bungas gune ya wacana dab halo risa pemedali de yang naga Basuki punika meduluran antuk del pengandika Dewa Ratu pelapan pisan maka detail penganikan idone ya wadah ceneng sidi mandera daging pengandikan ide yang naga Basuki sekadia sapuniku utuh neken anak Sidi Mantra anak ibuku idewa apa ken manira dadi rumah suteng kejut saja manira
Teken sepetekan ni dewone lamunan jani memedek tekening gelah. Apa mirip ada pebuat syarat cening. Nah laudang matur benyo tekening manira.